Bye-bye detoy, sir. Nakita da dating dolphin DJ Kabatuan. Ito'y reef area dito'y Masintok. Okay, sir. Ngam awam met Pero basically assessment tayo, awam met ti anyaman nga sugat na wenno rason no apay nga nakadandano nito sir iti paway. dagayay minor nga lang sugat ti na-observe ka DJ nga dolphin kabambo. Kapo siguro DJ bato nga nakatamtamaan na idi na strand isuna dito'y Masintok kabambo. Okay, dati ka diti first time sir nga dati ka stoy nga naipadpad iti barangay Masintok iti ili ti paway sa. Ita nga taon kabambo, eto iti umuna nga case itat nga taon. Pero iti napalabas nga taon adda iti manen na isanglad or na stranded dito'y Masintok. Ngam Actually dolphin met dito'y lang sir. data iti Philippine Marine Mammal Stranding Network, Curimaw, Paway, Badok iti naka red zone iti Pilipinas. Isu iti kaaduan iti cases iti buong Pilipinas. Okay, ana nga ta sir iti malaksi datoy adu nga batbato anapay nga ta iti makita tay nga rason apay nga dadagitoy nga mais stranded kada nga pasat iti ili ti paway sir. Do iti ikong consider tayo nga factors no apay nga ma-strand iti maysa nga dolphin kabombo. Umuna, climate change, may kadwa illegal fishing, may kadwa may katlo dagiti hantay nga makastaanan nga pinagbalbaliw dagiti klima or kinalakay met ito'y nasa unga nga dolphin no apay nga may stranda dagiti factors nga ikong consider tayo kabombo. Pero antay met makita pay lang ay di physical na mo pay lang itikit kitaan tayo katulungan tayo ti MMSU College of Veterinary and College of Aquatic Sciences and Applied Technology tapno mang taming kadagitoy nga nasaungan ni stranded. Yes sir. Sir tatang gundaway kalpasan nga rod nga dati kasoy nga na-report kada tayo. Ana dagiti addang inaramid tayo tapnon matulungan dati nga dolphin sir. Ti aglilid talaga ti responsor BFAR headed by Ma'am dito Ilocos Norte ni Ma'am Vanessa. So na-report kanya dan dating nasa agiti may stranded nga dolphin mapandag responde i-assist da DJ kitain da igamanda no mayat pelang buoyancy na kasya no maditi buoyancy na talagang igaman tayo i-assist tayo isuna tapnuhaan nga malmes dito nga dolphin ken tapno mat haan nga tawag na matay maipaay kanya na dagiti necessary nga kasapulan na. Yes sir. Ngam ta gundaway sir, kamusta ti sitwasyon dati dolphin na talgeden sir wenno na isublin iti pasat ti baybay nga anatalgeden para ken kuana? Sad to say sir tatay bigat pimanawen ni Marco tinagan na dati nga dolphin tayo. Nawagan ti Marco gaputa nakita isuna ti bulan ti March ken kulili. Isu nga Marco tatay bigat nakita isunan nga nawanen ti anges na madi awan ti biagnan. Isu nga tata mapanda in necropsy DJ College of Veterinary Medicine. Sir, no maikabil nga min, demes nga dolphin, iti narabrabaw apaset ti baybay, anang amin ti agbalin nga epekto na, iti bagida, Sir Ramil? No ikabil ti narabaw, sir? Well, sir, no makadanon dati narabrabaw nga paset ti baybay, sir. Deji gamin, siyempre do ka ay, sir, haan nga natural kanya da iti narabaw nga area. So, haanda unay, syempre napigsa daluyon dito, yagkakapsot da, masakit da, syempre may baot-baot da, may handa unay nga makapigsa, iso nga may stranded da, sir. So, idi nakita da di kabatuan, pinatransfer mi, dati nga nasa unga dolphin, iti narabrabaw, tapno safety, dagiti ag volunteer,
safe mat ni dolphin. Dati rhesus dolphin tayo, sir, ang nakita. Okay, So sir, tinesting mi lastly, illegal no, man nga i-release dato pero han na pay talaga nga kaya. Nakapsut pay lang iso nga ah, inalagaan mi isuna. Idikal man aging gana tatay, ingana na awanan iti anges, sir. Gyaman kami lahat sir, ori kasi iti nagbalin nga resulta, at least ada iti intay panang bayabay, ken panang tagiben, kada ito nga nasa o nga dolphin. But anyway sir, no, adda, iti ano, kumbaga, akid daw tayo iti publiko, aglalo, no, adantuman, dagiti gundaway manen, nga ada dagiti maisadsan, nga makita, dagiti residente dito Ilocos Norte, anat umuna nga aramiden da sir, ken pangireportan da. So ti umuna dapat nga aramiden iti publiko no makakita dati kastoy nga nasao nga marine mammals. I-report da dagos iti kaasigan nga no ayan na kaslo mano nakita dati Paway, Corimao, DJ munisipyo, vicinity ti munisipyo. Iso ti pangireportan da dagos-dagos tas ni munisipyo agtawag iti BIPAR. Ken haan dati malina ti tatao tubungan da gamin di paggangsan na. Iso nga dapat di blowhole na haanda nga ikikan iti danom na. DJ ti umunada nga haan nga dapat nga aramiden. DJ tubungan ti danom DJ blowhole na. Ken handa nga guyud-guyuden, handa nga ayam-ayamen, handa nga asigan ti adu crowd ti adu nga tao ta ma-stress met daytoy nga dolphin tahan nga normal kinya na iti makakita ti tattao. So makadagdag pa iti stress na. So adaywan tayo lang no ka report then tawagan tayo dagiti responder isuda iti mangkita. Tangamin dagitoy nga dolphin antay met nga maikasta kasi mammals da met no adda ti sakit tayo or sakit da transferable. Iso nga hantay nga asasigan. Unay daytoy. Sir Ramil, nagyaman kami iti oras, ngayon payo iti Bombo Radyo Lawag, kanagyaman kami iti effort, ngayon naramid yun, tapos di kastak at isalakan, dahil ito yung mas stranded nga mamal, ito yung probinsya ating Ilocos Norte, sir. Nagyaman nakmet sir, kanyayo.